Myanmar handak thokiba earthquake asi top level emergency ni haina World Health Organization lauthokre loinana earthquake aduna sohalaba singi punsi kanana babadi thoklakadaba laina asini kilangak thoknaba honabada US dollar million nipan mathau tai haina World Health Organization phongdokre yoha aduna sohalaba mpham singda medical facility watpan marmaraga mioi kya kudong sadab kya mayongna dona leiri World Health Organization ni maikaidagi Mandalay amasung Nepitauda Lariba Hospital Singda Masing Yanba Medical Supply Shuhana Fanghanba Haukrabani India Yona Tongan Tonaba Kaya Nasu Emergency Goiba Water Passing Mating Panglibani Banbayabati Hokibira Nimita Tokibakanba Earthquake Aduna Myanmar da Mui Lissing Amasatrit Hina Laikidabaka Mui Lissing Ahum Samari Rom Asopan Nankibani Azu Pow the Mui Sahum Hena Tibakanga Lady Hadokosina Myanmar Gatanan Lady Thailand the Susokan Yam Drabada Mui Taranipan Hat K, Kuntrani Twina Sofa and Ki.